Huerteros. ¿Os acordáis de la parra que teníamos en casa? Que cortemos un palito y que tenemos las otras dos grandes. Pues esta ha sido la primera que ha brotado. Mirad qué pasada. Las he puesto ya en el retrovuelto y ahora le voy a poner una garrafa de 8 litros de agua encima, abierta, para que no se seque al sol mucho, porque está acostumbrado a estar sin luz ni nada. Lo que imagino que con el sol directo pues puede que se le haga pupita, así que le pondremos un protector y esperemos que el siguiente día que venga siga estando tan bonita y que siga creciendo y que el año que viene nos dé ya unas maravillosas uvas. Y mirar esto, familia, que estoy flipando. Araña comiéndose una mosca. Me ha visto, se ha asustado y por ahí se pira. Lo dicho, familia, si queréis ver cómo progresa la parra de uva de palito, suscribiros, dejar un bonito muerto, like, compartir y podéis comentar lo que queráis. Y así yo respondo, que siempre respondo, familia. Lo dicho, familia, nos vemos en el siguiente capítulo. ¡Chao!